Predstavit ću reči srpskog jezika koje počinju na pl i koje očigledno čine grupu reči na pl. Za početak to su grupe reči koje se odnose na 4 osnovna elementa života ili 4 elementa prirode. To su voda, zemlja, vazduh i vatra. Srpske reči koje se odnose na ove pojmove su plava i plima za vodu, plan i planina za zemlju, plin za vazduh, plamen i plam za vatru. Takođe, reči od izuzetnog značaja na pl su reči koje se odnose na održanje i opstanak čoveka ili životinje ili biljke. Uopšteno to su pleme, plodnost i plod. Nabrojat ću određene reči na pl koje ću koristiti u ovom videu i takođe koje su preuzete u druge jezike na ovaj ili onaj način, odnosići se na iste pojmove. Plavo, ploviti, plutati, plutača, plovak, plovka, plovilo, plivati, plima, plitko, plaža, platnuti. Plan, plana, planina, ploča, pladne, platno, plotna, plosnuto, pločnjak, plac, plato, plafon. Plodnost, pleme, plod, plamen, plug, plin, pluća, plandovati, plen, plemenit, plemić i plot. Krenut ću od vode, jer više nego očigledna je spona svih ovih imenica, glagola, aktivnosti vode, sve što je vezano u i oko vode. Za početak plavo, koje je nebo kao i sami okeani i more, ali tako? I zaključno sa plažom, koja otprilike zaokružuje cijelu ovu priču plivati, plovak, plutati, plima i tako dalje. Jer plaja se kaže na španskom, i ko bi rekao da je to preuzeto iz srpskog, a očigledno plaža pripada ovoj grupi reči. A posle je već lako napraviti sponu, to jest vezu sa nekim latinskim, starogrčkim, protoindoevropskim, jer to niko živ ne može da dokaže. To se najbolje vidi na rečima plovi i pluta, gde plovi ide u plov, plov, flow, pluta, plut, flut, float, i dobije se neka engleska reč, nova reč koja se koren traži u latinskom, starogrčkom i protoindoevropskom, a nikada u srpskom. Što se tiče reči plava za vodu, kada se desi poplava, znači plava je prekrila, poplava, nije povoda, platnuti znači pokvasiti, plakati opet, znači suze, to je nešto tečno, opet vodeno. Možemo reći plovilo plovi plavim morem ili plovilo plovi plavom sa istim značenjem. Kada sam ovo sastavio, došao sam na ideju da napišem poemu, iako nisam pesnik kao što sam stavio ovde, srpska pl morska poema gde potenciram pl reči kako bih pokazao da se može dobiti pun smisao, jer jednostavno srpski jezik je prebogat sa pl rečima. Što navodi na zaključak da to nikako nije slučajnost. Osim što plovimo u vodi, možemo ploviti i u vazduhu. Vazduh je plin ili gas. Ploviti, plutati, leteti, očigledno sinonimi. Ovaj video sam snimio na planini Rtanj i na to ću se vratiti kasnije. Ok, imamo plavo nebo i more, dolazimo do plaže koja je ograda vode ka kopnu, gde nas čeka zemlja, plan, plana, planina. Plan je ravnica, ravan prostor, ravno zemljište. Plana i planinka, goranka su stara srpska ženska imena. Planina je reljefno uzvišenje zemlje, a plana je šumom obrastao brdovit predeo. Imamo i toponime Velika Plana, na primjer. Što se tiče reči plan, koristimo je da opišemo ono što je ispred nas, tako da ono što je najbliže nama kažemo da je prvi plan, treći plan je ono što je najdalje od nas, a srednja udaljenost bi bio drugi plan.
Prelazimo na vazduh. Plin je gas ili smeša gasova. Vazduh je takođe smeša gasova. Pluća je reč koju koristimo za organ za disanje. Sama reč vazduh je vrlo interesantna jer se sastoji iz reči vazda i duh, gde vazda znači stalni ili večni, pa vazduh u srpskom bukvalno znači večni duh. Duplo PL kod plemenitih plinova, kao što su helijum, neon, argon itd. Prelazimo na vatru. Plamen ili flame, možemo reći plamti vatra ili plam ljubavi. Reč flame iz engleskog je takođe od reči plamen, plamen, plame, flame i samo se pročita kao flame. Kad smo kod plamena, sunce ili solnce, u engleskom sun, skraćeno od sunce, nije vatrena lopta, kako su nas učili u školi. Danas zvanično to je vruća plazma i gas, mada istina je da zapravo niko ne zna šta je sunce. Pladne je stariji oblik reči podne vezano za sunce. Verovatno je imalo značenje pola dana. Osnova za novi život i opstanak, plodnost i plod. Plod je takođe i srpska reč za fetus. Možemo reći ovo čeljade je plod naše ljubavi. Dolazimo do reči placenta ili placenta u engleskom, zvanično iz latinskog pozajmljeno iz starog grčkog za ravnu tortu. U srpskom jeziku imamo vezu placental od plodnost, muško sperma ženskoj jajnici, plod i placentu koja hrani plod, to je bebu, dok u grčkoj i rimskom imamo ravni kolač i kružnu tortu. Sami odlučite koje je istinsko poreklo reči. Dolazimo do reči pol ili rod. Muški pol je muž, muškarac, ženski pol je žena, žensko. Pitam se da li je ranije to bilo samo pol, ali toliko je teško za izgovoriti čak i nama, tako da je ubačeno o kako bi omekšalo tu reč pol. Ako pratimo zvaničnu etimologiju antičko-grčko polos, jedno značenje bi bilo i orbit, a dolazimo do protoindoevropskog koji nas vraća do testicle, to jest testisa, vraćamo se na plodnost, je li tako? A u srpskom jeziku imamo reč obrt za okrenuti se, koja ima isto značenje i veoma slično oblik orbit u engleskom. Obrtaj, rotacija, revolucija, opet okretanje, orbit, obrt, veoma slično. Dolazimo do starocrkveno-slovenskog polu, i opet protoindoevropskog to chop, to separate, prepoloviti, na pola, jedinko na dva dela u srpskom, ili polovina opet. Pleme, zajednica, sigurnost, ljudi su društvena bića, najbolje i jedino funkcionišu zajedno, u plemenu, u grupi. Odatle imamo i reč plemstvo i plemić, a opet plemenitost odatle. Ove 4 reči koje počinju sa plem su očigledno jedna grupa. Kad smo kod plemenskih vremena, ono bez čega se nije moglo živjeti to je plast sena i plemnja gde se stavlja seno kao gornje odeljenje ambara. Dolazimo do ravnih objekata, ravne površine, plan, ploča, plafon, plosnat, platno, plotna, plato. Plan sam objasnio, ploča može biti muzička ploča, može biti mermerna ploča, može biti patos kad se zida kuća pa se stavi i gornja ploča, ili tako? A plafon, mislit ćete da je francuski, vratit ću se na to, plosnat, platno, ravna površina, plotna, kao stare peći, Smederevac, recimo kad je cijela površina ravna jedna ploča, je li tako? Plato je i tacna, ali takođe i zemljana ravna površina na uzvišenju. Francuski plat, fond, dolazimo do starofrancuskog plat, pa latinski, pa starogrčki platus, broad, flat. I naravno protoindoevropski plat, flat. Protoindoevropski je hipotetički jezik, nikada dokazan da zaista postojao, ne postoji niti jedan dokaz da je ikada postojao.
Proto-indoevropljani su hipoteza, pretpostavka da su postojali. Hipoteza je, na primjer, kad kažem studenti koji doručkuju će bolje uraditi test iz matematike, što je zapravo laž, jer ljudi koji poste, koji ne jedu, imaju jači fokus i samim ti bolji rezultat na testu. Imamo jednu teoriju koja je sagrađena na drugoj teoriji, koja je sagrađena na trećoj teoriji i na kraju završimo sa jednom konstrukcijom koja zapravo u realnosti nema apsolutno nikakve osnove, niti je dokaziva, ikako. Da se vratim na planinu Rtanj, reč Rt je deo zemlje koji se proteže u more, ledina je land u engleskom, a Rt je zapravo earth. Reč earth je samo omekšano srpsko rt. Mala digresija vezano za earth i za grčko-rimski. Imamo telus mater i terra mater iz nemačkog i staroengleskog erda erta i rimske mitologije telus mater i terra mater, mother earth, majka zemlja. U srpskom, kada se rt okrene u tr, dobije se tera, što znači zemlja, takođe i teritorija. A mater, matera, majka i mama su sve srpske reči koje označavaju majku. Vraćamo se na letenje, opet proto-indoevropski plevk, oblik plev, što znači leteti, to fly, i splash, prskati. Proto-slovenski, prskati, to splash, pljuskati. Opet se vraćamo na vodu, pljuskati, lj je umekšano l. Tu imamo reči pljuskati i pljusak, kada je velika kiša. Ostale reči sa slovom lj koje su u ovoj grupi su kaplja, kapljica, kapljati i pljuvati. Opet sve se odnosi na vodu sa pl, to jest plj u ovom slučaju. Pogledamo gde se desila ta grčka i rimska kultura. Tačno između njih živjeli su Iliri, koji su u mnogim kredibilnim istorijskim izvorima korišćeni kao izraz sinonim za srpski narod, mesto gde se desila vinčanska kultura. Vinčanska kultura je najstarija neolitna civilizacija cijele Evrope, tačno do današnjeg Beograda oko reke Dunav, negde oko 5000 godina pre nove ere. Starija čak i od Mesopotamije i od Egipta, Vinča je bila prva urbana naseobina u cijeloj Evropi. Ono što je ostalo iz Vinča takođe je i vinčansko pismo. Zanimljivo je da današnja srpska azbuka sadrži preko 80% slovnih znakova koji su ostali saočuvani iz vinčanskog perioda. To ne može biti slučajnost.